Pengantin andalan. Asik. Dia sama-sama sukunya. Nah, dimakan kodong pengantin. Cipuruki. Jam berapa kah sampai mau deh kah? Jam 2. Jam 2. Nah, baru pokok itu makan siang ceritanya, makan malam di. Be, de, de. Kencang. Insya Allah kalau begini nih cara videonya ini pengantin FYP itu. TikTok-TikTokang iseng. Nakke benang pangalleangko. Nakujaramukkangko. Kue bunting taua. Apa seng kue bunting juga supaya ku anu juga di. Asik. Ubur-ubur ikan lele kanre benne kuttunu eh. Kada nyana kuttunu jale. Pesan-pesan dulu selfie pada teman-teman nu apa bagus. Pesannu. Supaya cepat apa? Ubur-ubur ikan lele. Semoga cepat nikah le. Iya, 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 asik tuh. Iya, iya, iya. Ku video dulu pengantin makan, serius. Sudah malam. Cipuruki. Daripada tau tena nganre, ada pinsangki.